This is the 11th topic of our series, that is difference between AC and DC, alternating current and direct current. Guys, we are studying now the difference, exactly difference between AC and DC comparatively. Okay, comparatively study, we can learn more than traditional study, guys. So here, as we can see, from top to bottom, we are studying is the difference between AC and DC, alternating current and direct current. Very favorite questions in competitive exam ask. So these concepts only we are studying, guys. Only for demanding questions we are studying here. एंड उसके आजू बाजू में जो भी कंसेप्ट हाइड होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे गाइस. यहाँ पे डिफरेंस में मैंने जितने भी यहाँ पे फीचर्स लिए हैं या तो फिर कंसेप्ट्स लिए हैं वो हर एक कंसेप्ट्स पूछा गया है इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम. सो फोकस हियर गाइस. Waveform. What is the waveform in alternating current? Sinusoidal waveform. This is the pattern of sinusoidal waveform. So look here guys, this is the pattern of sinusoidal waveform. It is the pattern. How it is going? There are two half cycles. It completes one complete cycle, guys. So this is the one half cycle, and this is one half cycle. That means one complete cycle. So here voltage and current oscillates or alternate. Voltage or current oscillates through the cycle. मीन्स अल्टरनेट होता है वोल्टेज या करंट यहाँ पे फ्रिक्वेंटली. मीन्स डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड, हियर डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड चेंज फ्रिक्वेंटली. सो दैट्स व्हाई वी आर सीइंग अल्टरनेटिंग करंट गाइस. देन इन टर्म्स ऑफ डीसी डायरेक्ट करंट, हियर as we can see here guys, voltage consistently, voltage level constantly, and current in terms of current here oscillates, and here current consistently. This is the different. Here the alternate and here consistently, and current flow in one directions also here, in one direction. Okay, then generation. How it is generated? Alternating current, how it is generated? By means of alternator and generator. It is generated AC, alternating current. Then guys, in terms of DC, solar cell and batteries. By means of solar cell we can get DC, by means of batteries we can get DC. Okay, where it is used? In long distance transmission line. Actually AC is used in power transmission guys. Where? In long distance transmission line. जहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस पे हमें ट्रांसमिशन लाइन लेकर जाना है वहाँ पे हम AC सब सिस्टम का यूज़ करते हैं. वेयर एफिशिएंट एंड कन्वीनियंट, वहाँ पे हमें लॉन्ग डिस्टेंस पे ये जो AC सिस्टम है वो कन्वीनियंट भी होता है और एफिशिएंट भी होता है गाइस. ओके, इन टर्म्स ऑफ DC शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन लाइन, ये जो डीसी सिस्टम का यूज करते हैं हम वो शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन लाइन में यूज करते हैं गाइस. देन फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं गाइस. तो इन टर्म्स ऑफ एसी हियर रिमेंबर गाइस, फोकस हियर गाइस, फ्रीक्वेंसी एंड पावर फैक्टर, वेरी फेवरेट और पॉपुलर क्वेश्चंस इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम. How it is the power factor in terms of AC, how it is the power factor in terms of DC, how it is the frequency in terms of AC, how it is the frequency in terms of DC. Very popular and favorite questions, very crucial this is. Okay guys, frequency here we can find 50 hertz or 60 hertz. In India there is a standard frequency 50 hertz. In USA, in America there is the standard frequency 60 hertz. So here is the tolerance of 3% guys. In frequency there is the tolerance of 3%. Okay, then in terms of DC there is no frequency guys. यहाँ पे कुछ फ्रीक्वेंसी नहीं है. ये पे दिख रहा है हमें वोल्टेज जो है वो कॉन्स्टेंटली या यहाँ पे कॉन्स्टेंटली है और जो हमारा जो करंट है वो भी कॉन्स्टेंटली मिलता है. सो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का क्या रहेगा? कुछ नहीं रहेगा फ्रीक्वेंसी. यहाँ की बात करते हैं एसी में, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी देखिए ये अल्टरनेट हो रहा है, ऐसा रोटेट हो रहा है गाइस फ्रीक्वेंटली. सो दैट्स व्हाई देयर वी कैन फाइंड फ्रीक्वेंसी हियर नॉट जीरो. इन टर्म्स ऑफ पावर फैक्टर
here 0 between 0 to 1. Here we can find power factor between 0 to 1 guys. And here constant at 1. यहाँ पे DC में हमें जो पावर फैक्टर मिलता है वो ऑलवेज 1 मिलता है. सो यहाँ पे between 0 to 1. It depends on a load. If there is a resistive load, there we can find unity power factor, that means 1 power factor. If there are the reactive load, capacitive load, inductive load, so then power factor will be varied accordingly loads. Next feature, component behavior. Component behavior in terms of AC. Here found inductive, capacitive load compatible. यहाँ पे AC में इंडक्टिव लोड, कैपेसिटिव लोड एक कंपेटिबल होता है. DC में कुछ इंडक्टिव नहीं होता है ना तो कैपेसिटिव लोड होता है. मीन्स इट इज नॉट रेफर इंडक्टिव एंड कैपेसिटिव लोड इन टर्म्स ऑफ DC, only except resistive load here in terms of DC. So that's why there is no issue of reactance, inductive reactance, capacitive reactance, no issue in DC system, because there we cannot use inductance or capacitance. In DC only resistive load it is preferred. Okay, next parameter, electrical safety. In terms of electrical safety, how it is, how they are in AC and DC. So higher risk here. In AC there is a higher risk. Why? Because frequently voltage and current means periodically voltage and current changes. So that's why there is a higher risk. In terms of DC, safer due to constant voltage. Here as we can see here, constant voltage in terms of DC. So that's why here safer comparatively rather than AC guys. Okay, conversion. If we want to convert the AC into DC, then use rectifier. If you want to convert DC into AC, we use inverter. Then guys, circuit has resistance with capacitance and inductance. जो सर्किट होता है AC में वो कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस के साथ भी हो सकता है. यहाँ पे बात करते हैं DC में तो ओनली रेजिस्टेंस इज देयर, नॉट इंडक्टेंस, नॉट कैपेसिटेंस. ओके, सो देन एप्लीकेशंस हियर, होम अप्लायंसेस, इंडस्ट्रीज, होम अप्लायंसेस, इंडस्ट्रीज एंड बिजनेस. होम अप्लायंसेस, इंडस्ट्री एंड बिजनेस वी यूज AC system. DC guys, in electronic device and low voltage system, where low voltage required, there we use only DC. And AC, home appliances, business and industries. So अगर guys हम ये जो concepts है ना, however you cannot see same in the exam. You cannot see same in the exam, but concepts is hidden in questions in exam guys. So we need to remember, recall these concepts, very popular, favorite, important questions, important concepts in terms of AC and DC. So need to revise again and again to recall at the exam time. So guys, here we have studied only important and basic concepts in terms of AC and DC. Okay, we will meet in the next video. Thank you.